Құрметті көрермен, таңғы студия бағдарламасының жаңа жылда шығарылымы барлығымызға да құтты болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Біз сіздерге қайта оралдық, сағынып үлгердік сіздерді. Иә, бауыржан, білесің бе, балаға адамның атын қою да әдемі бір ырымның бірі. Сен қалай ойлайсың? Сенмен толықтай кетсін. Ырымдап сені Бауыржан Момышұлының аты, атаның атына қойған шығар енді. Бауыржан, yeah, деп, Бауыржан батырдың атын жамылған қой жақсылықта қасына. Жарайды, ол той жүргіземіз. Негізі, иә, таңғы студияда негізі ғажайыптар көп болады. Біз барлық көрерменнің талап тілегін орындаймыз. Енді қазір біз бір көрерменнің тілегін орындайын деп тұрмыз, Перизат. Yeah, бүгін 31 желтоқсанда таңғы студиода тәуекел деген кішкентай бөбектің тұсаукесер рәсімін өткіземіз. Сол үшін студияға тәуекелдің әжелерін шақырды. Гүлзира апасы және Наргүл әжесін мінекей студияға тәуекелмен бірге шақырып отырмыз. Ау. Жаным ау, тәуекелдің түрін қара, біздің тәуекелден айнымайды. Иә, айнымайды екен. Шашы да, көзі де айнымайды екен. Тәуекел ағасының жолын берсін деп біз өзіміз тілеп қоямыз. Балпанақтай, тфай тфай тфай, көз тимесін. Сен мен қалдырып кетейін осы жерде. Не, енді осы жақын арада біздің тәуекел мен Жұлдыз бір бөбектің тұсауын кескен болатын. Осы таңғы студия бағдарламасында. Екінші тұсаукесер. Бүгін бізде сол тұсаукесердің жалғасы. Тәуекел баламыздың тұсауын тәуекел мен Перизат. Менің сұрағым келіп отыр, Бауыржан. Гүлзира апай, айтыңызшы, неге тәуекел деп қойдыңыздар? Жауабын білеміз негізі, бірақ дегенмен біздің көрермендерге айтсаңыз. Мәссаған, бүгін туған күні бірге толып отыр. Сау кескен кезде туған күнде кезде? Жоқ, кейбір кезде туған күнге қарамай кеседі. Жарайды, жарайды. Енді тәуекел деп кім таңдады? Кім таңдады? Тәуекел деп. Анасы таңдаған жоқ. Жоқ, енді сіздер бір ойдан шешкен жоқ шығарсыздар. Тәуекел деп төртеуіңіздерде. Кімнің бұл жаңағы идеясы болды? Сымбат деген қызым. Сымбат деген қызыңыздың. Сіздер қоштадыңыздар. Демек, әкпесінің қойған есімі болып тұр ғой. Әкпесі тәуекелге ғашық болған ғой онда. Ей, нең бар. Тамашан. Тамаша. Ендеше дәл қазір, енді тәуекел ағасы осы жерде жұмыста отыр екен. Тәуекел ағасын және біз Жұлдыз әпкесін осы сахнаға шақырайық, осы студиямызға шақырайық. Және де бүгін біз тәуекелмен Жұлдыздың, тәуекел баламыздың тұсауын кеседі. Ал ендеше... Тұсау кесер рәсім жасайды. Айта кеттіңізші, жалпы тәуекел сияқты ширақ, пысық па? Пысық, он айында жүрді. Он айында жүрді, тамаша. Тәуекел ше, тәуекел. Ал тәуекел, келіңіздер. Тәуекел келіп қалды. Құтты болсын, мінекей. Мынау біздің атымыздан, ұжымның атынан сіздерге гүл. Бізде ақша қостық бұл гүлге. Иә. Ал тәуекел саған сыйлық. Ал ендеше тұсаукесерді бастайық. Мінекей, мына жерде ақматаны жерге төсеп, қазанға от жағып келейін. Самаурын ғой, самаурын ғой. Ет сала беріңдер, етті мен саламын ба? Жұлдыз екеуміз бауырсақ пісірейік деп. Бәрекелді. Бауырсақ дайын. Бауырсақ мен дайын тұр. Ал ендеше ал кішкентай тәуекелді ортаға алайық. Біз Жұлдыз екеміз жүгіртейік. Ана жүгіртетін ырым бар еді ғой, иә. Бауыржан, саған жүргізушілік қызметті өз қолымен берейін саған. Ал қаз балам, қаз балам, қадамыңды біз Жұлдыз екеміз жетелейміз. Қаз балам, қаз балам, тақымыңды жаз балам, күрмеуіңді шешейін, тұсауыңды кесейін дейді ғой. Тамаша. Машалла. Пышақ қайда пышақ? Қаз, қаз. Бар, бәрі бар. Тәуекел, қаншасын шерет тұсау кесіп тұрсың? Мен негізі сан жүргізген жоқпын, бір үш па төрт рет кесіп мен нақты. Бірақ тәуекел деген баланың тұсауын бірінші рет кесіп тұрған шығарсың? Тәуекел деген баланың тұсауын бірінші рет кесіп. Қараш, тәуекел саған ұқсайды. Өз жаным, жаным, бот, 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 бот. Кел, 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 тәуекел баламыздың жолы ашық болсын. Арасында үлкен азамат болсын. Қара, қара. Қара, қара. Ал не алады екен? Компьютер аласың ба? Жоқ.
Ондай кезде ақшаны салып жіберсе. Бол. Жаным, келе жерде тұрғанын білмейді ғой әлі. Тәуекел. Тәуекел әлі. Эфирге дайын. Өркендеуіне, дауымына үлес қосатын керемет азамат болсын. Рахмет сіздерге. Аман болыңыздар. Негіз тәуекелде анда-санда жылайды өз осындай. Жыламайды өз осындай. Мен ұқсастық деген осындай болады. Ал сіздерге бақыт тілейміз. Дендеріңіз сау болсын. Әр қашанда осындай күлімдеп, осындай езулеріңізден күлге кетпесін. Жаңа жыл құтты болсын. Қуаныш болсын. Өздеріңе де жаңа жыл құтты болсын. Құдайымыз мәңгі бола берсін. Бата берді, батан қаз бер. Есесін Алла жеткерсін, кіргенің берекесін берсін, шыққаның есесін толтырсын. Бастарына бақ қонсын, көп... Той көп болсын. Той көп болсын. На тәуекелдің жолын беріп, баламды соған ырымдап қойып едім. Тәуекел ағасының жолын берсін. Бәріңіздің үйіңізде той болып, өбірлі-шүбірлі болыңыз. На жаңа жыл кіріп келатқан жаңа жыл бәріңізге табысты жыл болсын, жақсы жыл болсын. Рахмет, рахмет. Рахмет, біз аумин айтқан сөзін. Сіздерде аман болыңыздар. Ендеше осы құттықтауды шоу-бизнес өкілдері жалғастырсын, е? Кеттік.